Hi, good evening to ladies and gentlemen. Nyob zoo tsaus ntuj rau cov phooj ywg txhua leej txhua tus. Tonight, I will teach you how to use verb to do. Nyob rau hmo no kuv yuav qhia nej txog hais tias yuav siv verb to do li cas. Yog li ntawd verb to do nws muaj ob tug xwb, do, does. Xws li nag hmo kuv twb qhia me ntsis rau nej me ntsis thiab yom, ces hnub no peb tsuas yog los view me ntsis, yuav los qhia qhov uas tej taaj uas laj vaj verb to be thiab verb to do ntawd. Ua cas lub sij hawm twg ho siv verb to be, lub sij hawm twg ho siv verb to do. Yog li ntawd peb yuav tau kawm uas maj mam ua tib zoo saib peb thiaj li siv tsis yuam kev, los yog hais tias peb thiaj li siv thwj toob tshaj plaws. Yog li ntawd peb tau yom. Xws mus kuv muab ib qho no coj los piv txwv. Peb piv txwv qhov me na yom. Are you? Are you go thiab do you go? Xws li qhov no yom, are you go thiab do you go? Qhov thib ob no nws yog qhov raug, ho qhov thib ib no nws yog qhov phiv. Qhov no yog vim li cas? Vim yog hais tias nej saib tus uas toj nab ntawm no, nws tus uas nyob ntawm no yom, nej mus saib qhov kham xav hais tias go no txhais tau hais tias pais yom, tab sis nej mus saib tom kawg no es lawv mais ua tus dab tsi? Lawv mais pes verb. Qhov go no nws yog nyob rau verb. Yog li ntawd lawv thiaj li siv verb to do. Do you go? Koj puas mus? Mus no nws yog verb, ces thiaj li siv verb to do los coj los nug koj. Hi, do you go? Koj puas mus? No rau koj yom, koj puas mus? Do you go? Thiaj li raug yom. Ho qhov no, are you go? Koj puas mus yeej txhais tau ib yam thiab tab sis mas qhov no phiv lawm vim rau qhov hais tias go yog verb. Yog li ntawd peb thiaj li siv verb to be tsis laib yom. Ces nws tsis txawv dab tsi li, nws tsuas yog txawv li no nkaus xwb yom. Tau ib qho ntxiv ntawm no, peb npuaj uas WH questions no rau ntawm qhov ntej yom. Xws mus koj nug tias koj mus qhov twg no yom. Where are you go? Koj mus qhov twg? Where are you go? Puas raug? Nws tsis raug na yom. Nws tsis raug, raug. Koj mus qhov twg os? Where are you go? Nws tsis yog yom, yuav tsum yog hais tias where do you go? Where do you go? Hello, where do you go? Nyob zoo, koj mus qhov twg? Peb ua qab no thiaj raug yom, vim rau qhov lawv saib qhov no yog verb lawm, kuv thiaj li siv verb to do coj los nug. Tab sis kuv yuav qhia ib qho rau nej ntxiv. Xws mus li no, where are you go? Qhov no yog verb lawm, tab sis mas koj ho xav siv verb to be. Yog li ntawd koj yuav tsum tau muab qhov verb no pauv ua noun, pauv ua noun yom. Yog li ntawd koj yuav pauv li cas? Koj twm ING npuaj ING no ces nws xam maj kais pes ua noun tau rau qhov verb no yom. Xws mus where are you going? Twm kiag ua ING rau ntawm no ces qhov kham xav no nws kais pes noun lawm ces koj xam maj siv verb to be yom. Where are you going? Koj tab tom mus mus dab tsi yom? Yog hais tias koj siv verb to be es koj twm li no lawm no ces nws yog kam las kab tham. Kam las kab tham no ces yog tab tom mus tam sim ntawd yom. Xws mus kuv pom koj tab tom mus mus os, ces kuv hais tias hi, Where are you going? No ces nyob zoo koj tab tom mus dab tsi na? Tab tom mus dab tsi? Ho qhov no ne, where do you go? Koj yuav mus dab tsi? Koj puas mus dab tsi qhov twg no yom? Koj puas mus qhov twg no na? Ho qhov no mas koj tab tom mus qhov twg? Qhov no mas koj puas mus qhov twg? Qhov no mas npej yam tias kuv tuaj txog tom koj tsev, koj twb tsis tau mus mus dab tsi, koj nyob na, kuv tias koj puas mus qhov twg na no ces where do you go? Koj yuav mus qhov twg no yom? Koj yuav mus qhov twg no xwb na. Where do you go? Ho qhov saum toj no no mas hais tias kuv pom kiag koj tab tom mus os, ces kuv hais tias, hi, where are you going? Hi, nyob zoo koj tab tom mus dab tsi na, qhov twg na no yom? Ho qhov no mas kuv tsuas nug hais tias koj puas mus qhov twg no xwb, nws sib txawv li no thiab yom. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab zoo rau qhov no thiab. Nco qab ntsoov hais tias lawv siv verb to do ces qhov tom qab no yuav tsum yog ua verb. Ho yog lawv siv verb to be lawm ces qhov tom qab no yuav tsum yog noun. Yog li ntawd ua ntej qhov kham xav twg koj yuav cwj koj yuav tsum paub hais tias nws yog noun yog verb. Yog hais tias qhov kham xav ntawd koj cwj lawm koj tsis paub hais tias yog verb thiab yog noun no, koj yuav siv tau li cas? Koj yeej tsis paub siv yom. Xws mus koj paub no hais tias eat no yog noj yom, kin no yom. Koj cwj tau hais tias eat no nws yog noj yog kin lawm ntag. Tab sis yog koj xav muab lo no siv hais tias koj puas noj no koj yuav siv li cas yom? No, ok, koj tsum los saib qhov no. Koj yuav kawm phas xas Askiv koj tsum cwj qhov no cwj heev heev na qhov no na, mas koj thiaj li kawm tau yom. Xws li eat, kin, koj saib tom lub box no, tom voos le no lawv mais hais tias verb, nws yog verb, lo ntsiab lus no nws yog verb, ces koj yuav tsum siv verb to do coj los nug. Siv verb to do coj los nug, do you eat? Koj puas noj? Koj puas noj dab tsi tau koj mam rau. Do you eat rice? Koj puas noj ua mov? Do you eat meat? Koj puas noj nqaij? Do you eat vegetables? Koj puas noj zaub? Koj puas noj, koj puas noj. Tus poj niam ntawd puas noj, tus txiv neej ntawd puas noj, thaub ntawd puas noj? Does he eat? Does she eat? No yom. Koj tsum paub tias nws yog verb yog noun. Ho yog hais tias enjoy, enjoy, muaj xwb no yom. Muaj no yom. Adjective, adjective thiab noun no ces koj siv verb to be tag nrho yom. Enjoy no yog lom zem, lom zem los yog muaj xwb ntawd lus Nplog lus Hmoob yog nkaus yom. Lom zem, koj puas lom zem na, koj puas hnov tau tias lom zem na? Enjoy, koj paub tau tias enjoy koj tsum paub hais tias nws yog verb los yog noun los yog adjective pom lawv mais li ntawd txhua lo lus nyob rau hauv dictionary lawv yeej mais tag nrho yom. Yog li ntawd thaum koj cwj los tias enjoy no lawm, txhais tau hais tias lom zem. Koj xav muab siv hais tias, hey, koj puas lom zem? Koj puas lom zem no koj yuav siv li cas? Ces koj siv verb tsi, siv verb be los verb to do, verb be no ces nws muaj am is are. Koj nug tias koj puas lom zem, koj puas hnov tau tias lom zem thiab na yom? Are you enjoy no ntag. Are you pab nyuaj kham tham yom. Ho yog you are no ces koj lom zem kawg yom no xwb, koj tsis nug yom. Tab sis koj nug tias koj puas lom zem no ces koj tias, hello, are you enjoy no ces koj puas lom zem. Koj txhob hais tias do you enjoy no. Do you enjoy no yeej ib yam thiab ntag, tab sis nws tsis raug, nws yeej tsis thwj. Koj hais li no rau lawv ces lawv yeej tsis nkag siab li os. Qhov no qhov nyuaj nyuaj uas xab xum rau peb txhua leej txhua tus thaum peb nyuam qhuav pib kawm yom. Yog li ntawd, koj tsum cwj tias nws yog dab tsi dab tsi, xws mus enjoy, muaj xwb, lom zem. Yog li ntawd koj tsum siv verb to be xwb. Are you enjoy? Is she enjoy? Tus poj niam ntawd puas lom zem thiab? Are you enjoy? Koj puas lom zem thiab? Tab sis tias do you enjoy no nws tsis yog. Ces nws tsuas muaj li no xwb, nws kuj tsis nyuaj pes tsawg thiab, tseem ceeb tshaj plaws yog cov verb. Cov verb nej tsum paub hais tias qhov twg yog verb qhov twg yog noun siv li cas. Siv li cas no ces yog coj los nam xaiv rau verb to do, verb to be tej no li ntawd. Nco qab ntsoov tias qhov twg yog verb ces siv verb to do, qhov twg yog noun adjective ces siv rau verb to be, siv verb to be los nug. Ces nyob rau hmo no ces kuj los qhia tsawg tsawg li no thiab xwb yom, ces peb mus saib qhov beautiful. Beautiful. Beautiful txhais tau tias ngam. Ngam nws yog zoo nkauj yom. Ngam no yom. Beautiful nws yog adjective. Koj paub los tias zoo nkauj, koj yuav siv tias kuv zoo nkauj na, koj yuav hais li cas? Cia li I beautiful pob los yog li cas? Kuv zoo nkauj no ces siv verb to be, I am beautiful. Kuv zoo nkauj yom. Nws puas zoo nkauj no, is she beautiful? Txhob hais tias does she beautiful, do you beautiful no ces nws tsis yog, yuav tsum tias are you beautiful no yom, koj puas zoo nkauj. Ces nyob rau hmo no kuv tsuas los a thib npais me me li no rau peb xwb, vam thiab cia siab tias nej yuav rau siab thiab uas nej yuav nkag siab yom. Ces nyob zoo, uas sib ntsib nyob rau lwm hmo yom.